Sedarion hari Jumat 12 Juli 2024 pataruho tu perbedaan tu inganan paradianan parsatokinani sada dadanak buruk naung mangai parsahiton liling ni 10 tahun tardok mamuk kasian hatu tubuna do ibana mangai sada sahit ai mamuk kasian hatu tubuna di hadak dana honna dang hea marsaor donganna ala parsahiton nama bahin ibana sai peak di podomanna arian sahat tuborninna dak danahi seorang di bulan Oktober tahun 2010 marujung ngolu di tanggal 10 sada Juli 2024 seliling mangai sahiti dang boy ibana maka tahon hata sidohononna dang boy mangido si pangidoonna dang tarbahen ibana jongjong dohot hudul tarlumobi mangalaka dang tarbahesa alai sada apul-apul tunatorasna dohot sudi keluarga atik pedak danak nama rumur 10 tahun ibana di parmodingna jala 10 tahun mangai nahasit idama torop ni akka namar holong ni roha dohot pataruhon tu udean sai hirana pataruhon naung saurmatua do berengon sian torop ni jolma mangudurhon tu udean dak pola pinatudu di son gobara nidak danaki iraso talup nin naroha tabuan maditangyangta natoras nidak danahi ima amatta Jackson simajutak dohot inangi Mei delima boruh Tagalung tarapul ma rohana sida marhite hata ni Tuhani naung pinatolhas ni naposo ni Tuhani dohot sudi namar holong roha ipas-ipas mana sida dohot anak konna songoninang keluarga saluhuna dung 1,5 tahun hami di Huriaon di Huria HKBP Huta Barat Parbaju odo pemasa habuk ni roha di ruas ni Huriatta na 76 kepala keluarga ima HKBP Huta Barat Parbaju Resort Huta Barat Distrik 2 Silindung, Tapanuli Utara.
Jadi di hita saluhuna di hamuna keluarga besar, keluarga Simajuntak terkhusus untuk Amang Sontia Dohot Inang Boru Tagalung. Marsanga madebata jalatarapul marohamuna. Hola marhite sian haroro ni dongan namang udurhon. Saha tu udenon. Sai hirana pavor haton na saurmatu ado hitan wae. Siat torokna berek kita. Itu adalah pertanda ikut turut berduka cita atas kepergian Sontia. Jadi tarapul marohamuna keluarga saluhuna. Alani di hamuna yang go sian huriata rodo behame madapoton hamuna. Jala usaka behame lau sari minggu mate. Hari minggu masidung parmingguon alai lau sinukum mahamu. Tu dia mahamu dapoton nami atik tung rupani manigor tu perumaha kamuna. Oh tu si mate. So ni madihita saluhuna ruas ni hurian itu hatta hari Minggu isima hita musai pasahat hatta apul-apul. Do nang pasahat sosial syakuria tu keluarga Simajuntak. So ni macara sian hurian wae pasahatai matu hamuna musai bonani hasuhuton. Mauliate mak. Ate mak kupatapani dua mak pangulan hurian nasi baju. Kubasi di permoding ni burunani yang kami hasuhuton masuk ke gudang ya laku di kamu amang. Jak kaulan huriai oh mata foto kami di bagatan maka apa kiro Pak. Yang betul tu di Jamita. Amang keluarga Simajuntak Inang Boru Tagalung. Ya rorona di persoalan nai belasan pikio. Ai maporus mahoganupari itanana doho molo musuro tunasolang di apuanaho itangana doho molo musuro tunasolang di apuanaho tusuri nagogoni Tuhani
ingot madebatan domakoto napojot roh amin dan lelengi tokinai pujionmu Tuhani napojot roh amin dan lelengi tokinai pujionmu Tuhani soarani oro-oro nai masari nardian kapatiko lando godisi mahai monangi pai masahat sude tu surgoi lando godisi mahai monangi pai masahat sude tu surgoi